Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanal Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr benim kollegam, Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın cuvapçı redaktoru Tatyana Stavilova. Zaman hayır olsun, Tatyana. Artık şindän bu studiyadan taa bir sıra selämneerim. Pek kısmetli kendimi sayêrım, ani büün etişti sıra yazayım deyni seninnän dä bir lääzımnı hem faydalı bizim Gagauziyamız için programayı. Bän dä şükür ederim sizä, ani verersiniz bizä bölä bir kolaylık açıklamaa insannara kendi duygularımızı, kendi düşünmeklerimizi. Çekedelim, Tatyana. Büünkü körüşmemizdä laf gidecek ana dilin hem yazının ilerlemesi için bizimnän Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmannarınnan bu yıl kararlandı yazmaa deyni bir ţikl programa bizim uzmannarlan, angıların baş davası sayılêr ilerletmää, korumaa hem zenginnetmää bizim ana gagauz dilimizi. Kollegalarım bir boyu şindän sora programalarlan bulundular. Yazêrız hem dä yazacez taa diil bir programa başka bizim uzmannarımızlan da. Ama söleseniz, ne getirdi sizi, Tatyana, jurnalistikaya, ne getirdi sizi Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasına? Çünkü bileriz, ani 20 yıldan zeedä çalışêrsınız bizim ana dilimizin ilerlemesindä. Bän, alim, taa küçüklüümdän taa sevärdim bu zanaatı, çünkü bakardım televizoru da herzaman mıyıl olardım o götürücülerä, o insannara, angıları jurnalistika uurunda çalışardılar. Beni meraklandırardı o iş, ani onnar herzaman bulêrlar meraklı olayları, onnar herzaman göstererlär insannara türlü problemaları hem yardım ederlär insannara bu problemaları çözmää. Bu üzerä bän çalışardım bir dä programayı kolvermemää, çalışardım bakmaa onnarı. Açan açıldı Komratta bizim televizionumuz, bana deyni bu bir şaşılacek işti o zaman. Bän küçüktüm, nicä söledim, hem kendi kardaşımnan herzaman çalışardık bir erdä bakmaa. Bän bakardım, onu da çaarardım herzaman. O zaman taa o insannar, angıları başladılar çalışmaa Komrat televizionunda, oldular bana deyni bir gözäl örnek. Bän o zaman taa annardım, ani önemli iş başladı bizim Gagauziyamızda. Ani televizionumuz var, televizionumuz çalışêr. Hem o zaman taa hiç bir dä kerä inanamadım, ani bendä dä olacek bölä bir gözäl kolaylık bu işi ilerletmää. Da geldi zaman, açan Mariya Vasilyevna Maruneviç açtı Komrat devlet universitetindä bölä bir zanaatı, jurnalistika zanaatını. Onun hatırından, onun yaptıklarından çok kişi bu zanaata üürendi. Biz bu işi ilerlettik onun yardımınnan. Bu ilk insan, angısı bölä bir gözäl, açık yolu açtı bizä deyni. Hem dä ne isteerim nışannamaa, şükür ederim hepsi üüredicileri, angıları hem şkolada, hem universitettä dä bana yardımcı oldular kabletmää o bilgileri. Çünkü herbir jurnalist için hem rus dili, hem gagauz dili, hem devlet dili, hem literatura, bu en önemli predmetlär, angıları bizä deyni lääzımnı oldular. Taa bir iş isteerim nışannamaa. Söledim, ani kardaşımnan barabar biz herzaman bakardık Komrat televizionunu da, oldu ölä, ani o da hep jurnalistika uurunda çalışêr, o operator çalışêr, o da sevdi bu zanaatı. Bana geler, ani taa o zamandan da o da çekildi, o da meraklandı bu işlän. Bän isteerim eklemää, ani senin kardaşın Tatyana Andreeva, o bizdä dä diil bir yıl çalıştı, o da baaladı kendi yaşamasını, hep söleyecez, televizionnan. Bu pek meraklı, çünkü ikinizdä dä var te o potenţial, ani ilerletmää halizdän bizim adetlerimizi, kulturamızı, dilimizi hem dä dinimizi, ne sän yapêrsın bu 20 yılın süresindä. Tatyana, çok yılların süresindä taşıyêrsın, lafedersin, yazêrsın türlü reportajları, programaları, yaşêêrsın, söleyecez, gagauz dilinnän. Sölesänä, kimdän sana geçti bölä şıralı, gözäl hem zengin gagauz dili, angısı hergün öter Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasında? Şükür ederim bölä bir soruş için, çünkü herzaman kendim dä söleerim kendimä, ani pek islää, pek önemli, ani benim aylemdä babum, dädum, anam, bobam herzaman lafedärdilär biri-birinnän sade gagauz dilindä. Bän taa küçüklüündän bu dili işidärdim. O her gün ötärdi bizim evimizdä. Benimnän gagauz dilindä lafetmärdilär, ama pek önemli, ki onnar lafedärkän bän bu dili sanki duyardım. Bän taa annamardım kimi lafları, onnarın maanalarını, ama benim fikirim onnarı yazardı. Da geldi vakıt, açan şkolada başladım üürenmää gagauz dilini, gramatikayı taa derindän, sora universitettä. Da bu dili bilärkän, o benim canımda sanki yaşardı. Bana ölä ilindi onu üürenmää, da bän o zamandan taa sevdim kendi ana dilimi, annadım onun önemliini hem şindi dä sevinerim, ani büünkü gündä var kolaylığım her gün lafetmää ana dilimdä, onu ilerletmää, programaları yapmaa gagauz dilindä. Yapêrım iki programa, Afta haberleri gagauz dilindä hem dä Ana tarafım programasını. Bu programayı pek sık olmêêr kolaylığım yapmaa, ama açan var kolaylığım çıkmaa küülerä dä lafetmää insannarlan gagauz dilindä, göstermää gagauz halkın kulturasını, pek sevinerim. Çünkü insannarın da var kolaylıkları göstermää bizim kanalımızda kendi ana dilini, kendi adetlerini, kendi kulturasını. Bölä biz çalışêrız ilerletmää gagauz dilini. Kendi sözündä söledin, ani ötärdi sizin aylenizdä babularlan, dädularlan gagauz dili gözäl, şıralı. Büünkü günnär ötmeer mi? Büünkü günnär anam, bobam herzaman gagauz dilindä lafederlär. Bän dä kimär kerä çalışêrım onnarlan barabar gagauz dilindä lafetmää. Kocam gagauz dilini bilmeer, onunnan biraz zorca olêr bu dildä, ama bän naşeysä sölärsäm, ona şaka da söleyeräk, o beni annêêr, ama lafetmää ona zor. O moldovan. Bobam hem anam şindi dä herzaman sevinerlär, açan bän dä onnarlan gagauz dilindä naşeysä lafederim. Ama hep ölä. Bana geler, ani şindi taa siirek aylelerdä öter gagauz dili. Bekim bölä bir durum var sade kasabalarda, beki küülerdä insannar hep ölä sade gagauz dilindä lafederlär, bän bilmeerim. Ama sanêrım, ani lääzım aylelerdä hem gagauz dili ötsün, hem rus dili ötsün, hem dä herbir ayledä lääzım annasınnar, ani uşaklar lääzım devlet dilini dä bilsinnär. Eer uşak üürenärsä devlet dilini şkolada, o da lääzım gelärkän evä makar bir-iki laf, bir-iki cümnä anaylan, bobaylan devlet dilindä dä kullansın. Çünkü bu üç dillän barabar sade lääzım gitmää ileri. Çünkü üçü dä ofiţial sayılêrlar. Ölä. Tatyana, kendi sözündä söledin, ani evdä kullanêrsınız bir-iki dil, çünkü kocanız moldovan. Ama isteerim sölemää hem dä çizgilemää, ani bu dolaştırmêêr sizä iştä, çünkü taa bir sıra çizgileyecäm, ani pek gözäl, her gün bizim kanalımızda öter gagauz dili. Her gün senin ellerindän geçerlär tekstlär üç dildä, gagauz, rus hem devlet dilindä. Hepsini lääzım gözledän geçiräsin, redakţiya yapasın. Bu bir halizdän cuvapçı bölüm. Var nasıl sölemää, ani en cuvapçı, çünkü haberlär sayılêrlar kompaniyanın vizit kartası. Nicä uyêr sana, deyecez, kullanarkana üç dili, ilerletmää, maasuz korumaa hem zenginnetmää ana dilini? Bu pek önemli bir soruş. Söleyecäm, ani ilktän tä ötmedi ölä sık gagauz dili gagauz televizionunda. Yıldan biz taa da zeedä çalışêrız yapmaa hem haberleri, hem programaları gagauz dilindä. Bu diil kolay. Neçin diil kolay, annadacam. Çünkü bizdän kanuna görä isteniler, ki biz yapalım taa çok gagauz dilindä. Ama dolayda gagauz dili ölä sık ötmeer. Taa sık lääzım insannar lafetsinnär gagauz dilindä. Taa sık lääzım bizdä avtonomiyada olaylar geçsinnär gagauz dilindä. O zaman bizä dä taa kolay olacek. Açan her erdä biz taa sık işideriz rus dilini, ozaman bizä dä taa zor. Çünkü jurnalistlär, açan giderlär olaylara, onnar alêrlar taa sık rus dilindä intervyu, insannar da biraz utanêrlar, biraz beki kimä kerä onnara zor lafetmää gagauz dilindä, onnar da herzaman yalvarêrlar, var nicä mı sade rus dilindä. Da biz herzaman onnara annadêrız, ani siz lafedersiniz gözäl rus dilindä, ama şindi barabar çalışacez lafetmää gagauz dilindä. Biz dä sizä birär kerä yardımcı olacez. Kimär kerä lafları beki insannar bilmeerlär, biz dä onnara yardım ederiz. Da sade bölä var nicä yapmaa bizim efirimizi dä taa zengin. Çünkü sade rus dilindä hepsi lafedärsä, bizä dä taa zor olacek. Biz geleriz kompaniyaya, çevireriz bu intervyuları gagauz dilinä, onnarı lääzım yazmaa. Zorca, annatmayacam şindi hepsi adımnarı, ne biz yapêrız, ama söleyecäm, ne kadar taa sık ötärsä gagauz dili her erdä, insannar da utanmarsa lafetmää gagauz dilindä, ne kadar da zor olarsa, ozaman bizim dä işimiz taa ilin olacek, bizim dä işimiz taa kaliteli olacek, bizim dä işimiz gidecek ileri. Herbirimizin borcu maasuz hem dä mutlaka üürenmää hem bilmää kendi ana dilini. Bän tutêrım aklımda, Tatyana, açan siz barabar Zinaidaylan, angısınnan üürendiniz Komrat devlet universitetindä, jurnalistika fakultetindä, 20 yıl geeri, açan geldiniz siz bizä kompaniyaya. Tutêrım aklımda o zaman, nesoy ötärdi dil, nesoy siz kullanardınız bizim ana dilimizi. Bän söleyecäm, ani pek çok yapıldı sizinnän. Da büünkü günnär siz bol-bol lafedersiniz hem dä bulêrsınız lafların maanalarını. Bravo! Te ne kadar çalışêrım sizinnän barabar, gün-gündän bän taa pek sevinerim ona, ani siz taa üüsek uura etiştiniz. Ani gagauz dili, halizdän bu sizin ana diliniz, da taa bir şey söleyecäm, ani bişey dolaştırmêêr sizi hem dä kimsey ilerletmää, korumaa, zenginnetmää hem dä geçirmää bizim evlat boylarımıza. Polina Dmitrievna, şükür ederim bu laflar için. Bän söleyecäm, ani açan biz Zinaidaylan geldik kompaniyaya, bän herzaman tutêrım aklımda, ani vardı insannar, angılarına biz herzaman danışardık nasaat için, laflar için. Bän bilerim, ani o zaman vardı iki redakţiya, rus redakţiyası, bän o zaman geldim rus redakţiyasına, hem vardı gagauz redakţiyası. Siz çalışardınız o zaman gagauz redakţiyasında. Biz açan çevirärdik bizim tekstlerimizi gagauz dilinä, herzaman danışardık sizä. Sizin dä vardı başka kolegalarınız, onnara da danışardık. Da sade sizin yardımınnan biz ölä gözäl başladık yazmaa gagauz dilindä. Sade sizdän biz üürenärdik o zaman. Siz ölä gözäl, ölä annaşılı lafedärdiniz, ani sizin dä laflarınız bizä deyni pek ilin, biz onnarı üürendik. Hem dä söleerim, herzaman, ani insannar, angıları o zamandan da başladılar çalışmaa gagauz dilindä, bän şindi dä annêêrım, ne kadar zor sizdä o zamandı, ne kadar zor. Bizä beki şindi dä zor, ama sizä en zordu o zaman. Bunun için pek şükür ederim. Zinaidaylan var nicä söleyim, ani geldik barabar, dost olduk taa universitettä, çünkü biz jurnalistika zanaatını üürenärdik bizim Komrat devlet universitettä. O zaman da dost olduk da bu dostluk büün dä bizim aramızda var. Çok sevinerim, ani var bölä bir kollegam, ani var siz, benim kollegalarım, var başka kollegalar da, angılarınnan biz ilerlederiz gagauz dilini, ilerlederiz kendi işimizi, çalışêrız barabar, hepsi zorlukları çözeriz. Var kimi durumnar başka türlü olêr, ama hep o kadar biz hepsi zorlukları çözeräk gideriz ileri. Hem dä ne isteerim nışannamaa, ani bän Zinaidaylan çok yıl sıravar çalışêrım. İsteerim sölemää maasuz onun için, ani bölä bir sıcak ürekli, bölä bir açık ürekli insan, angısı herzaman yardım edecek, angısı herzaman bulacek bizä deyni hem programalara, hem haberlerä meraklı kahramannarı. Bölä bir insan bizdä, bana geler, yok. O bölä bir çalışkan insan, angısına sade saalık, dayanmak hem kuvet isteerim adamaa. Siz bilersiniz, bölä dostluk, nicä sizin aranızda var, biz bölä pek siirek, çünkü çalışıp sizinnän barabar bir odada, isteerim sölemää, ani Zina taa bekleer, Tatyana, seni başarmayınca işi, da siz barabar da evä gidersiniz. Bu pek çok eder. Ölä. Kendi sözündä birazcık taa ileri pek dooru esaba aldın, ani 90-cı yıllarda, elbetki, açan bän geldim, zordu gagauz dilini kullanmaa, çünkü yoktu bişeyimiz, ne yazımız var nicä sölemää, Todur Zanetinin gazetasından kaarä Ana sözü. Ama büünkü gündä hepsicii var. Elbetki, biz zorluklara karşı geldik. Ama bän istärdim sormaa sana, Tatyana. Taa bir sıra tekrarlayacam, ani üç dildä yapêrsın redakţiya süjetlerä, bu gagauz, rus hem dä devlet dilindä. Sölesänä, sän nesoy zorluklarlan, nesoy problemalarlan karşı gelersin kendi işindä? Kendi işimdä zorluklarlan, bilersiniz, bir dä iş elin diil, herbir iş zor kendi tarafından. Ama bän sevinerim, ani büünkü gün işimiz var, kompaniyamız çalışêr, bizi kuvetlär tutturêrlar. Var zorluklar da, ama sanêrım, ani biz bu zorlukları çözecez. Kanuna görä herzaman çalışacez hem herzaman yapacez bizim efirimizi taa meraklı. Zorluklar türlü var. Var açan pek geç lääzım evä gitmää. Var zorluklar, açan bir dä minut yok ki makar bir pauza yapmaa. Var türlü zorluklar. Ama bän sanêrım, ani var pek çok iş, angıları taa da zor bizim işimizdän. Bu mediklär, üüredicilär, kurtarıcılar, var taa çok insannar, angıları pek zor iştä çalışêrlar. Onnarlan yarıştırarak, bän sayêrım, ani bizim işimiz pek meraklı, hem var nicä hodullanmaa, ani biz bölä uurda çalışêrız. Hem dä lääzım korumaa o işi, angısı büün bizdä var. Pek dooru söledin, Tanya, bän seninnän bütündän kayılım. Sölesänä, ana dili senin için ne söleer? Ana dili o dil, angısını biz lääzım koruyalım, angısını biz lääzım bilelim, angısını biz lääzım ilerledelim. Hem dä söleyeräk, bu dilin ilerlemesi için herbir ana-boba lääzım annasın, ani diil sade o, işideräk kendi ana-bobadan bu dili, lääzım onu bilsin, ama o lääzım hepsini yapsın, ki onun uşaa da lääzım o bu dili bilsin. Beki diil ölä pak, beki diil ölä islää, nicä onun anası-bobası, ama hep okadar. Makar biraz uşak lääzım annasın, uşak lääzım makar en önemli cümneleri lääzım sölesin. Hem dä bunun için lääzım dil ötsün evdä, ayledä, o lääzım işitsin bu dili, lääzım bulmaa her kerä kolaylıkları, ki makar kiminnänsä lafetmää gagauz dilindä, ki o işitsin, ani benim aylemdä gagauz dilindä lafederlär, gagauz dilini bilerlär, bu dil önemli, da o da çekilsin bu dilä. O lääzım üürensin onu şkolada. Herzaman analar-bobalar lääzım kontrol etsinnär, ki uşak yapsın hepsini, ne deer üüredici gagauz dilindä. Hepsi ev işlerini lääzım okusun, lääzım bilsin, şiirleri üürensin. Çünkü beki şindi uşak annamêêr, lääzım olacek mı bu dil ona ileri dooru, lääzım olmayacek mı, biz bilmeeriz. Bän dä bilmärdim, lääzım olacek mı bu dil bana ileri dooru, ama bän hep okadar onu üürenärdim. Bän dä uşaama herzaman deerim, çocuum var büük, 20 yaşında, bän ona herzaman deerim: Egor, lääzım da, lääzımsaydı, osa diil lääzımsaydı, hep okadar sän lääzım üürenäsin bu dili. Makar biläsin, annasın en önemli işleri. O çalışêr, liţeydä üürendi bu dili. Saa ol, üüredicilär söleerlär, ani üürendi islää bu dili, ama lääzım kullansın. Te şindi bir problema var. Gençlär onu pek siirek kullanêrlar kendi yaşamasında. Gençlär, bän görerim, ani pek siirek işiderlär dä bu dili. Bän görerim bu problemayı, ani yıldan taa az uşak bana geler, lafeder gagauz dilindä. Ne yapmaa bu problemaylan, bilmeerim. Zorlan da onnarı zorlatmaa bu iştä hep diil lääzım. Uşaklar lääzım sevsinnär bu dili hem inik onu çekilsinnär bu dilä. Zorlan bu iş olmêêr. Hem dä benim bakışıma görä taa bir problema var. Bän gördüm kiyatları, angılarına görä onnar üürenerlär gagauz dilini liţeylerdä hem şkolalarda. Bana geler, ani biraz lääzımdı kolaylatmaa üüretmäk programasını. Pek büük tekstlär var, pek zor onnara okumaa bu tekstleri. Beki küülerdä uşaklar taa ii bilärkän bu gagauz dilini, onnara taa ilin, ama kasabalarda uşaklara zorca olêr. Da açan onnar bu zorluklan karşı gelerlär, onnar taa siirek çekilerlär bu dilä. Onnar istämeerlär zeedä üürenmää onu. Bana geler, ani biraz bu programayı kolayladarsa üüretim bakanı, beki başka strukturalar, uşaklar taa ii onu bileceklär. Kendi sözündä söledin, ani ooluna, Egora söleersin, lääzım olacek mı ileri dooru, lääzım olmayacek mı sana bu dil, no sän lääzım onu biläsin. Mutlaka lääzım bilmää. Beki o bizä lääzım olmayacek bizim işimizdä, ama kendi ana dilini lääzım herbir insan bilsin. Bu herbirin borcu. Çünkü neredä gitmeyäsin aşırı devletlerä, herbiri lafeder kendi ana dilindä da utanmêêrlar. Biz lääzım, nicä sölemää, ani taa zeedä meraklanmaa bizim dilimizlän. Bizdä olsun taa büük haves üürenmää onu. Çünkü o kaldı bizä bizim babulardan, bizim analardan. Bizim borcumuz mutlaka onu lääzım ilerletmää. Biz lääzım vermää bizim uşaklarımıza, onnar lääzım geçirsinnär onnarın uşaklarına. Da sade bölä halk var nasıl ilerlesin. Bän taa ekleyecäm, Polina Dmitrievna, ani lääzım herbir uşak, herbir insan hodulansın kendi ana dilinnän. Çünkü onda lafedärdilär onun anaları, bobaları, babuları, däduları. Hem utanmasınnar, ani büünkü gün gagauz dilindä beki sade Gagauziyada lafederlär. Hep o kadar bu pek önemli. Beki insannar sayêrlar birär kerä, ani uşaam gidecek Kişinöva ya da aşırı devletlerä üürenmää, da ona bu dil diil lääzım olacek. Bu üzerä o diil lääzım onu üürensin. Diil lääzım ölä sölemää. Ko uşaanız bilsin makar biraz, ko hodullansın, ani onun dilindä o biraz makar lafeder. Bu da bir hodulluk, bir dä bir önemlik. Tatyana, bän dä sınır aşırı yaşadım, ama kendi dilimi hiçbir zaman unutmadım. Çünkü kollegamız gösterer, ani programamız yaklaşêr sonuna, yok nasıl büün sormayım. Ne uurda zamandaşta bulunêr bizim gagauz dilimiz, senin bakışına görä, nicä Gagauziyanın yaşayanın, jurnalistin, cuvapçı redaktorun? Ne var nasıl söleyäsin? Bän sevinerim, ani bizim kompaniyamızda bu dil ilerleer. Taa bir kerä nışannayacam, ani biz her zaman yıl-yıldan taa çok haber, taa çok programa yapêrız gagauz dilindä. Hem dä görerim, açan biz gideriz başka olaylara, görerim, ani pek sık olaylar başlêêrlar geçirilmää gagauz dilindä. Bizim Üüretim bakannıımız her zaman çalışêr yapmaa türlü meraklı olayları gençlerä deyni gagauz dilindä. Bu olaylar hem uşak başçalarında geçirilerlär, hem dä şkolalarda, liţeylerdä. Bu pek önemli. Sade bölä gagauz dilimiz ilerleyecek. Hem dä kanon, angısı var Gagauziyada, ki gagauz dili ilerlesin, o da bir büük hem önemli adım. Çünkü o yardımcı olêr yazıcılara, peetçilerä çıkarmaa, tiparlamaa kiyatları gagauz dilindä. Onnar bilerlär, ani var nicä yazsınnar gözäl şiirleri, yaratmaları da, onnarı da göräbileceklär bizim insannarımız. Çünkü Bakannık komiteti yardım edecek onnarı tiparlamaa. Bu da bir gözäl örnek. Çok toplantıları geçirer, Tatyana, Gagauziya Mariya Vasilyevna Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezi dä. Ölä, onnar pek çok yapêrlar. Burada isteerim sölemää ayırı saa ol Todur Zaneta, angısı bu bitki altı kiyadı, bu sözlükleri tipardan çıkardı. Bizä yardımcı olêrlar bu sözlüklär işimizdä. Hepsi yazıcılara, kim o yazêr gagauz dilindä, üüredicilerä, terbiedicilerä, Komrat devlet universitetinin, söleyecäm, üüredicilerinä, profesorlarına, hepsinä çok saa olsunnar. Çünkü taa bir sıra isteerim çizgilemää, 90-ıncı yıllarda bunnar yoktu. Ama büünkü gün hepsi var, sade lääzım olsun haves üürenmää deyni hem bilmää kendi ana dilini. Taa bir sıra tekrarlayacam, ani biz mutlaka lääzım onu bilelim. Da neredä dä biz bulunmayacez, unutmamaa onu. Hem dä nışannayacam maasuz Födor İvanoviç Zanet, ona büük şükür lafları söleerim, çünkü o adadı altı tomnuk sözlüü bizim kompaniyamıza. Bu sözlük bir büük yardım bizä deyni, çünkü orada ölä çok laf, angılarını biz bilmärdik, angıları şindi yardımcı olêrlar bizä. Bu büük bir yardım. Herbir insana, angısı koyêr bölä bir yardımı gagauz dilin ilerlemesinä, bu insannar önemni bir iş yapêrlar. Yakın 60 bin. Ölä. Orada var iş, Tatyana Leonidovna. Çok iş. Çok saa ol, Tatyana, söleyecäm, ani buldun vakıt, bakmadan senin pek sıkı grafiinä, çünkü sendä vakıt olmêêr kimär sıra imää dä. Hep kadar geldin, annattın, nasıl ilerledersin, nesoy sana uyêr bunu yapmaa 20 yılın süresindä, isteerim sölemää, ani uydu sana. Pek büük basamakta büünkü günä, nicä kolega olarak söleerim, ani kalktın. Pek sevinerim, bu yarım saadın içindä burada pek gözäl gagauz dili öttü büünkü programamızda. Saa olasınız, Polina Dmitrievna. Sanêrım, ani taa çok yıllar savaşacenız bu uurda. Bunun için sade Allah versin usluluk dünnedä. Hem dä ii başarılar, kaavi saalık, elbetki, bizim işimizdä. Çünkü yaradıcılık uurunda insannar, angıları işleer, hertürlü olêr. Ama bizim borcumuz mutlaka, ani ilerletmää bizim ana dilimizi, korumaa, zenginnetmää hem dä geçirmää bizim evlat boylarımıza. Sizä dä şükür lafları ederim, çünkü siz herzaman gözäl bir örnek olêrsınız bizä deyni, hem herzaman yardımcı olêrsınız bizim işimizdä. Çok saa olun, Tatyana. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannar, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu bir meraklı insan, benim kolegam, Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın cuvapçı redaktoru Tatyana Stavilova. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Koruyunuz dilinizi.